Nyob zoo na, hnub no wb tuaj ncig tab laj yuav zaub, yuav ib co ntsis tau muag mog, ntawm no ntxim qab tsis tawg. Ntsis tau muag pom puag thaum ub nyob puag pem tej toj siab, tseem ua ua xyaw tej teb yeeb no yom, tab sis ntawm no ces lawv kuj coj tuaj muag ib co mog ntxim qab ntawm no. Wb yuav ib qho ntsis tau muag no mus noj. Lawv tuaj muag zaub coob kawg li, tab sis mas tsaus ntuj ces ntshe tsis tshua pom lauj. Cov no twb tsaus ntuj ntshe pom tsis tshua tseeb no. Pais saib seb lawv muaj dab tsi nyob rau tab laj no na. Lawv kuj tuaj muag khoom coob kawg tab sis mas tsis pom peb cov Hmoob tuaj muag, pom Nplog xwb. Los kiag rau hauv qhov kev zog tom no. Lawv kuj tuaj muag pob tsawb, zaub, txhua tsav txhua yam li thiab. Saib tab laj daim no na, lawv kuj tuaj muag zaub ntau ntau nyob rau no. Los mus ncig seb yuav tau dab tsi, yuav zaub tuaj. No ib lus cas? Yuav ob pob zaub no. Lawv kuj muag khoom noj ntau yam nyob rau no. Sab tim no ces yog lawv muag zaub siav, muag khoom noj tej ntawd. Ho nyob rau sab tom no no ces lawv muag zaub, muag zaub li no. Neeg coob kawg, tsam no yuav tsaus ntuj mas neeg sib tw. Ua seb lawv yuav dab tsi dab tsi na. Kuj muaj ntau tsav ntau yam zaub, tej me zaub paj lug ntawm no. Tej me txiv zaub ntau tej no, txiv qab kawg. Wb los yuav maj kiab ntawm no na, lawv thauj ib tsheb maj kiab tuaj ces wb los yuav ib lus no. Lub caij no ces cov txiv no twb yuav dua ces tshuav ib co me me no na xwb. Ib co me me xwb, tshuav ib co no, lub caij no ces twb yuav tag ces tshuav li no. Tsheb cov tuaj muag maj kiab no yog ib co Hmoob. Cov txiv no lawv thauj puag sab pem Npauj Kiaub tuaj no na. Yog ob lus. Txiav noog zaub na. Ib co noog zaub tab tom qhuav qhuav zoo txiav. Tuaj txiav noog zaub, saib tus hluas nraug tod txiav noog zaub. Ntse tuaj tom no los. Cog rau ntawm ze ze ntawm hoob no xwb tab sis mas cov noog zaub kuj zoo nkauj thiab kuj qoos noob kawg na. Txiav coj mus cog, txiav coj mus ziab cia yuav tau tseb dua na. Cog ze ntawm cov hoob ntawm no, cog rau ntawm qab hoob ntawm no xwb. Cov noog zaub twb qhuav qhuav lawm na. Cog tau ib thaj rau ntawm no. Tej txiv noj na, txiv maj kab tham, txiv ncw tshaj plaws tsob txiv ntawm no na. Txiv nto plaws ntsis puag saud. Txiv ncw tiag tiag. Txiv ntsuab vog twb pib siav pib daj zom zaws na. Txiv ncw dawb vog xwb. Txiv ncw heev cov txiv no na. Tsev saum no mas ncw tiag tiag. Txiv ncw tshaj plaws. Lub no twb siav twb pib daj daj, muab de kiag los noj seb. Txiv ncw tiag tiag, rawv nris xwb.